Merhaba arkadaşlar, benim adım Esma Macit ve Uludağ Koleji 5. sınıfında okuyorum. Şimdi size sürtünme kuvvetinin etkileri adlı deneyi yapacağım. İlk önce size sürtünme kuvveti ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Hareket eden veya hareket ettirilmek istenen cismin hareketini engellemeye çalışan kuvveti sürtünme kuvveti denir. Sürtünme kuvveti cismi temas üzerinde uygulanan tepki kuvveti ile doğru orantılıdır. Yönü hareketi yönüne zıttır. Şimdi bundan önce deneyimi yapmıştım. Saniyelerini tuttum. Buzlu zeminde 2 salise, tahta zeminde 4 salise, yünlü kumaşta ise 8 salise sürdü. Evet, ben şimdi yapmak istiyorum. Şimdi ilk buzlu zeminde başlıyoruz. Gördüğünüz gibi 2 salise sürdü. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Hepsinin uzunluğu aynı ve 40 santim. Evet, şimdi tahta zeminde sıra. Evet, son olarak yünlü zemin. Evet, ilk önce yünlü zeminin en uzun sürmesinin nedeni sürtünme kuvvetinin fazla olmasıdır. Tahta zeminde biraz daha azdır ve en azı buzlu zemindir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.